إذن ذاك اللي يعطينا 3 demi au carré اللي هي 9 sur 4 plus 4 au carré اللي هي 16. إذن هذا يساوي 9 plus 64 sur 4. Donc ذاك اللي يعطي. إذن في النهاية نجبرو radical de 73 sur 4. إذن هذه هي AC. هكذاك اللي نقيسو BC. BC نفس الطريقة. Donc BC c'est égal radical de coordonnées XC moins XB tout au carré plus YC moins YB tout au carré. يعني بدون نخرجوا les coordonnées de B، نخرجوا les coordonnées de C، فهمت؟ نشتغلوا عليهم. إذن اللي تجينا، donc نحن اش قلنا هون؟ XC moins XB. Donc 5 demi moins 4 tout au carré plus. إذن هذا هون تعود YC moins YB tout au carré. عندي عنها. جيد، donc ذاك اللي يعطينا radical 5 demi moins 4 اللي هي moins 3. يعني هاي هون تعود 2 fois 4، فهمت؟ هي 5 moins 8 moins 3، هي moins 3 demi au carré plus 6 moins 2 اللي هي 4، 4 au carré. ذاك اللي يعطينا طبعا moins au carré تمشي، يبقى لنا هون 9 sur 4 plus 16. Donc 9 sur 4 sur 16, c'est 9 plus 64 sur 4. Donc بالنهاية هذا اللي يعطينا BC égale radical 73 sur 4. نمارك. Donc نكالكيلو AB, la distance AB, donc كالعادة، donc AB est égal à radical XB moins XA tout au carré plus YB moins YA tout au carré. A و B عندنا coordonnées هم. نقبضو tout نرومبلاسو. يعني XB 4 moins XA moins 1 au carré. YB moins YA اللي هي 2 moins 2 tout au carré. واضح؟ 4 moins 1 اللي هي 3، donc 3 au carré plus 2 moins 2 au carré اللي هي 0، 0 au carré اللي هي 0. إذن radical de 3 au carré اللي هي radical de 9. واضح؟ Radical de 9 طبعا اللي هو 3. Radical de 9 اللي 3، donc AB égale 3. إذن هو قال لنا، عقب ذاك قال لنا quelle est la nature du triangle ABC. Donc la nature du triangle ABC. Donc واضح على أن، إذن واضح على أن AC تساوي BC. فهمت؟ بما أن AC تساوي BC، معناه le triangle ABC est un triangle isocèle. شنو قال لهم؟ AC تساوي BC. AC تساوي BC. Donc AC اللي هي le côté يساوي BC اللي هو le côté. إذن هذا les deux côtés متقادين. فهمت؟ معناها هذا le triangle c'est un triangle isocèle. واضح؟ C'est un triangle isocèle. جيد. عقب ذاك طلب منا une équation de la droite AC. Équation de la droite AC. Donc طريقتها راعي بسيطة جدا. نقبض les coordonnées de A و C أولا، بعد نكتبوهم. A راعيها و C راعيها. زين. ثانيا لابد نكالكولي les coordonnées du vecteur AC. إذن le vecteur AC. إذن le vecteur AC coordonnées شنو هو؟ Entre parenthèses. إذن XC moins XA. و ordonnée شنو هو؟ YC moins YA. إذن XC moins XA اللي هي شنو؟ اللي هي 5 demi moins 1. YC moins YA اللي هي 6 moins 2. زين، نكالكيلو. Donc 5 demi moins 1 اللي هي 3 demi. 6 moins 2 اللي هي 4. Donc les coordonnées du vecteur AC راعي. واضح. الخطوة الثانية شنو؟ الخطوة الثانية نعتبر أن soit un point M X Y c'est un point sur la droite AC. إذن M نقطة على la droite AC. زين. هذه M coordonnées X Y. Coordonnées يعني مجهولين. نكالكولو coordonnées du vecteur AM. Donc AM coordonnées du vecteur XM moins XA، YM moins YA. XM اللي هو شنو؟ XM قلنا انه سميناه X2، X tout simplement. يعني XM اللي هو X، X moins XA، donc X moins 1، و YM اللي هو Y، Y moins 2. زين. يعني هذه هي les coordonnées du vecteur AM.